Ааԥынра иазҷыдоу аиаҵәара иагәылаку абаҟа Ҷлоуаа гәымшәақәа рфырхаҵара асимволра азнауеит. Ари ақыҭа аҟынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡахь ицеит 428-ҩык, урҭ рҟынтәи 197-ҩык ҭахеит, 131-ҩык хабарда ибжьаӡит. Ажәлар рыԥсҭазаараҿ иҟоуп мышқәак, ирхашҭран иалшом урҭ алоужәак. Убарҭ иреиуоуп 41, шьыжьымҭан аибашьра амца анакы. Уи аҽны данақәла ҳадгьыл аӷа, ҳанасыԥ ҳазықәгылт хацәнамырха. Ашәҭыцқьа сыԥҳәа, нас аԥшаҩа, алаӷырӡ агәаҟра, нас агәырҩа. Иԥышәала ҳнеиуан, ҳамч еизакын, аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын, иҩагылт. Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра инамаданы, абаҟа иҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥган. Уи алыршахеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада игрантқәа рфонд иазоунажьыз афинансқәа ирыбзоураны. Ҳтәыла ахадара абаҟа аҿы ашәҭқәа анышьҭарҵа, афырхацәа ргәалашәара аҿаԥхьа ианхырхәа аамышьҭахь, иаҭааит аибашьратә фырхаҵара Ҷлоутәи амузеи. Бадра Гәынба аҭоурых ду ахьеидкылоу аҭыӡқәа дрыхәаԥшит. Анаҩс аиааира аиубилеитә шықәсы азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркын. Миллионла ауаа ахьеибашьуаз ирылан 55 нызқьҩык Аԥснытәи аҵеицәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Ҷлоуаа 428-ҩык. Совет мчра ахаан, нас, ари аныҳәа иашаз даара идуны ирҭбааны иазгәарҭон, абри ахыбра иазымкуа ажәлар еизон, аибашьра аветеранцәа пату рықәҵаны ирԥылон. Иахьа, аиаша азыҳәан, аӡәгьы дыҟам, нарцәымҩахь ицеит. Уи даара, аиаша азыҳәан, ааха дууп ҳара ҳзыҳәан. Абыржәы ҳазымҵахырхәоз абаҟа даара акрааҵуан аҭагылазаашьа уадаҩижьҭеи. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ҳажәлар рҭоурых аиҷаҳареи уи пату ақәҵаны еиҵагылоу аҿар рымадареи акырӡа ишыхадоу. 80 шықәса ахыҵуеит Аиааира ду ажәлар иргеижьҭеи. Хымԥада, арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны ҳарҭ аӡәырҩы ҳветеранцәа ҳцәыӡхьеит. Иахьа иаанханы ирымоу акыр шықәса иаҳагымзаат, рыжәлар аԥеиԥш бзиа рыдырбалаат. Аҳәара иҟаҳҵаз Урыстәыла аганахьала ас еиԥш иҟоу ацхыраара, ахаҵгылара, абаҟақәа реиҭашьақәыргылара азҵаарақәа рзы ахаҵгылара ҳауеит. Иахьа иаҳҳәозар, Аԥсны ақыҭақәа рҿы 80 қыҭа инареиҳауп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа хымҩаԥысуа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәара ақыҭа иалҵыз Ҷлоуаа, шәаӡәыкны, шәеидгыланы ари абаҟа аџьабаа зызбаз. Ари баҟа мацара акәӡам, ари ҭоурыхуп, ари ҳажәлар зхы ақәсҵаз даҽазныкгьы иаҳгәаланаршәоит. Убри азыҳәан аҭоурых пату ақәсҵаз, аҭоурых зхамышҭыз, хымԥада, ажәлар аԥеиԥш бзиа рымоуп ҳәа иазыԥхьаӡоуп. Аԥеиԥш бзиа ҳажәлар Анцәа иранишьаат, иныҟаҳҵо, иааҟаҳҵо ахьӡ акамыршәразы игылараны иҟоу абиԥарақәа ирыхәаат. Аиааира ду алыршеижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы ҳтәыла ақыҭақәа жәпакы рҿы абаҟақәа реиҭашьақәыргылара мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуан. Очамчыра араион атәы уҳәозар, 22 баҟа убри алшарала иаҳауеит еиҭашьақәыргылара, иаҳҳәар ауеит, ҽазнык аиеира оуит ҳәа ҳбаҟақәа. Сара акы саазааҭгылан исҳәар сҭахуп, убран аџьабаа збоз абри Урыстәылантәи иааз ҳколлегацәа ус ирҳәон дара, ари аԥарақәа иоуишьҭу ахаан иазхаӡомызт абас абаҟа реиҭақәашьыргылара. Иара ақыҭа, ауаажәлар зегьы еиҿакны ирывагылан, ирылшоз зегь ҟарҵон. Егьырҭ асовет мчра ахьынӡанаӡааӡоз, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы дахьнымиац, ахьымиааиц ари запрограмма иҵегь ихьааз иоуп. Аԥсны избаз егьырҭ аҳәынҭқарраҿы исымбаӡеит лҳәеит. Раԥхьаӡа шәнаргылан, шәара шәыбзоуралоуп абри ацхыраара, ақыҭа цыԥхьаӡа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо абри алшара ҳауеит. Аибашьреи аиааиреи ртематикала ашкол хәыҷқәа ақәыргыламҭақәа ҟарҵеит, араҟа акәашареи ашәаҳәареи хеибарҭәаауан. Сызкәыхшоу Аԥсынра, ашәа узысҳәоит сара, Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.